Is é mí feabhra mí na bPlúiríní Sneachta anseo in Ghairdíní Altamont, agus ceiliúra á dhéanamh acu ar álacht na mláhanna. Tá an bailúchán seo ar cheann na bailúchán bPlúiríní Sneachta is mó in Éirinn, le breis is 150 cineál éagsúla de bPlúiríní Sneachta anamnatha anseo. Well, is an bhláth luathe den blian. An bhláth luathe hagnamach sa bhliain, so sin rud amháin. Agus is sort cóirtha dócha sí, you know, tar éis an gíre fada, na léanta géire, na híhananta fada, tá daoine bréan de sin, so is cóirtha dócha sé. Thug daltaí a ghailscoil ónaí thuairis cuairt ar na Ghairdíní chun tainmh a bhaint as na bláhanna. Tat nín an chariadóireacht go mór leis na daltaí, agus tuigeann siad an tábhacht a bhaineann leis na plandaí éagsúla. Tá sé tábhachtach mar caithfidh le na feithidí agus na anbheith beaga teach agus caithfidh siad bia cosúla muine, so tá sé tábhachtach chun thug aradóid. Is breall mé gariadóireacht mar nar bhíonn tú bronnach tá tú ábhailte éisteach lena éon agus na rudí deasa sa Ghairdín. Beag mí na bPlúiríní Sneachta á ceiliúra anseo in Ghairdíní Altamont go dtí dé híine an tuchtú lás bheith de bhí feabhra, agus is féidir le tros troirtha séir an aisce dhéanamh timpeall an Ghairdín gach lá go dtí sin ar a 2 o'clock. Katelyn Nuacht Cúla4, cineálacha.